Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Guarni Minggu ta sadarion, ima Minggu patuluhon dung Trinitatis, lapatana hasitulu sadaon ni debata, doho topik mangulu di bagasan haporseaon, dada di bagasan namarnida. Alani tapukama perminggota tapuji tuhata, marede hitasian buku de nomor 10.
tatopoti madosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo na sohatu dosan. Pardenggan bahasa doho jala rodi saliling dililing na doa sini roham. Saimar pamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingotak kadosa nami. Ay jujud dohami mardosa maradopon ho. Jala jujud dohu sungguli hami rimasmu. Marhite siyan pangalasyon nami di hatam. Hali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asini roham. Say urupi mahami. Ho ali Tuhan debata hatuan nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nung apola hupasisiak kapangalausim songonobun. Jala songonobun manoro pakadosam. Saimulak mahotuau. Ayaw dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita.
tidakon maha porsiaw tay songon nahina tidakon nirong atasaha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah idoama pargogo na suatu dosan natungo palangit dohotano. Tabegema kur sian pumuan ina maranata diuruti dohot pumuan kur ama Immanuel dohot kur gabungan Kanaan.
titing namasa di Huriata di Mingguan 16 Juni 2024 naparjolo dakdanak nasorang di bahasa-bahasahon tuhatado di keluarga Reinhard J. Pardede Inang Boru Padiangan sada dakdanak bawa na di hari Selasa 10 sada Juni 2024 inganan nasida di Kampung Pedurenan RT 3 RW 2 nomor 12 Kelurahan Harjamukti Cimanggis Depok Manang Wik 12 Napaduahon Majakon Gaberuas Nagok Sadarion Tajakondo Gaberuas Nagok Ima Elizabeth Dewi Boru Hutagalung Tanggungan ni Inang Ide Hutagalung Boru Silitonga Maringanan di Jalan Jati RT Onom RW Onom nomor 26 Kelurahan Cibubur Manang Wiksada Napatuluhon Nanaing Marbagas Titing Parjolo Naing Majalo Pasu-Pasu Pabagas Sonma Altrianus Sitorus Anak ni Amang Hakman Sitorus Nahinan Tubuh ni Inang Lesmi Boru Simanulang Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Kampung Pedurenan RT 5 RW Walu nomor 56 Kelurahan Harjamukti Kecamatan Cimanggis Manang Wik 12 Dohot Orwana Evi Panyes Boru Sidaputar Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Boru ni Amang Robi Oha Sidaputar Tubuh ni Inang Kartina Boru Silalahi Nahinan Sian Huta Jalan Raya Malaka Gang Obor Patma Manang Wik Opat Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 20 Juni 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB Napau Paton Pertangyangan WIB hari Selasa 10 Juni 2024 Patupau ni Huriado Pertangyangan Wiksada Sahak tu Wik 12 di Gereja Dohot live streaming masuk pukul 10 siawib nama Jabui Ima Ruas Wik Onom Napalimahon kunjungan gerejawi Manang tamu ni Huria Sadarion rodo tamu ni Huriata Ima Kor Gabungan Kanan Sian HKBP Bumi Anggrek Resort Taman Wisma Asri Distrik Sapurusia Bekasi Nanyuluhon ni Amang Pendeta Merwal TP Simanjuntak SSI Patupahon kunjungan gerejawi Dohot pencarian dana pembangunan gereja di Parmunggon 10 WIB Papungu amplop di Joloni Pitu gereja di 2 hari Parmingguan pukul pitu Dohot pukul 10 WIB Napa onopon Parguru Malua tahun ajaran 2020-2024 hari Sabtu 22 Juni 2024 Patupau ni Huriado ujian tulisan Parguru Malua maringanan di gereja masuk pukul 15.30 WIB hari Minggu 23 Juni 2024 Patupau ni Huriado ujian lisan Parguru Malua Rabdohot Natoras maringanan di konsistori masuk pukul 14 WIB Napa Pituhon Dewan Koinonia Sekolah Minggu Dohot pra remaja hari Senin Dohot hari Selasa 10 Pitu 1 Juni 2024 Patupau ni Sekolah Minggu Dohot pra remaja do Bible Study Patupau ni SPHdo ibadah bulanan di gereja masuk pukul 14 WIB
diuduti seminar perempuan dohot bazar UMKM maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Seksi AMA. Hari Sabtu 22 Juni 2024 Patupau ni Seksi AMA acara malam keakraban maringanan di GSM Gloria Lantai Sada dimulai pukul 10.30 WIB. Nama dohoti ima punguan amani huriata dohot 5 halak utusan sian ganup wik naso masuk punguan ama. Napawaluhon Dewan Diakonia Seksi Sosial tabuan ma ditangyang ta aka ruas ni huria na di bagasan parsahiton songon nang tarsurat di titingta. Pelayanan Komisi Kasih hari Rabu 10 Juni 2024 Patupau ni huria do pelayanan Komisi Kasih siganu bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di GSM Lantai Sada. Napasiahon panitia tahun Oikumene Inklusif Pesta Gotilon dohot hari ulang tahun HKBP Cibubur 45 tahun 2024. Hari Rabu 10 Juni 2024 Patupau ni panitia do pasahaton bingkisan tu ruas yatim piatu dohot difabel dimulai pukul siawib di GSM Gloria Lantai Sada. Di pasahat ma tu aka seksi-seksi panitia laho patupahon rapat. Aka goar naung pasahaton donasi spontanitas panitia tahun Oikumene Inklusif Pesta Gotilon dohot hut HKBP Cibubur 45 tahun dohot partisipasi persembahan kasih panitia Pesta Gotilon hut HKBP Cibubur 45 tahun Oikumene Inklusif 2024 boima tajaha di titingta napasapuluhon boa-boa hop bartu program kerja ni huriata tahun 2024 marhite titingon pinangidoma tu sude ruas ni huria asa tapasahat bema peliat tahun tu huria manang tu situa wiknabe nomor rekening Bank BCA 6280 siap itu opat-opat sada-sada atas nama HKBP Resort Cibubur. Songoni matiting di minggu tasadarion aka titing nama ngihut boy mata jaha natar surat di warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Tabigema kor sian wek pitu diuruti kor sian wek 12.
Maredehita laos tapa punguma peleata. Di
Dameni debata na sumurung sian salu roha, ima na mangaramoti ati-ati do pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu. Ada orang sohujahami hata debata di tengah-tengah permingguat. Adong do hata naman dok. Jolo tinitip sangkar asa bayan huru-huruan. Jolo sinuk kumarga asa binoto partuturan. Di hamuak kadongan ia guarnami padita merwal tua pilih si bajutak. Hami anak ni padita Antonius si bajutak nahinan. Dainang pangitubu boru gultom. Boru ni rajai namandongani hami na holap pami. Sia tahu kami berumah tangga. Ima boru lubat turuan. Shopping lubat turuan. Kami mangula di HKBP Bumi Anggrek di pertengahan tahun 2020 saat tikyon. Napida sia Depok jala sahat tame di Huria ruko na mar haruason saat tikyon mar 500 kakak. Holland memang torok ni ruas alane memang urbanisasi do. Marumah tangga, keluargane baru, sia Jakarta, sia sekitarnya, alai, ala memang perkerejuan dohot jabu nalingananna, rata-rata arah tu Bekasi. Itu bayan torop ni ruas ni Huria. Jadi dua maruko naung dina punah Huria, dua nai manewa setiap tahun. Alana memang dang bui membangun gereja. Di tahun 2020 sada aku coba hamido membangun di pertapahan ni Huria naung di Tuhornasida di tahun 2005. Jala sahat tikyon dunga dengan dibangun jabuni padita ubaheni do huruti hami mangido tu pemerintah setempat ati BH cocok di bapak kepala desa ubau kami mah songon aula ni Huria. Jadi memang biasa dipakai gor ni aula memang dang bui mau gereja. Alani bui do honok pamanginan roh hami tu Huria munaun nabagakon na ulion na labogon songon dinamina kining do labok ni dinamina kining do ima sada sian saplopat punguan kur di Huriata na Maria to dina mamuji Tuhan ali dang tolak pami do pema bangun alani hurang anggaran parepengon nami mangido hai mangelek salnaya mangenang molo uli di hamu urupi hamu mak Hurianata alana posro aku di tahun-tahun na mangihut Huria Bumi Anggrek tong mangurupi Huria na songot kami di tikina adong jabuna adong ingananna jala satonga ruas ni Huria mandauti kebatian di luar do we kami dang dapotan nasida kipas angin alani agak mohop moluli di hamu amangenang salinari hai mangelek andon adong amplop na botar na
Memang alana sentralisasi dangboi tapasa di gereja. Alana memang sudah aturan nih mengelek kami. Pas tamu manu namang di pitu di gereja jala dohono nami mah setabba mah persaulium muna lasti rohamuna songon nadido ndebata naneng jemita honon di tikyon salnare jalo haboma tabi siak kuria bumi anggrek mardongan tangi yang salnare hudokon horas dihamu damang denang nahina holongan hata debata di tonga-tongata ima tersurat di 2 Korin bidu 5 ayat onom 1-10 hujahami di tonga-tongata asana postro hanami toktong atik pe huboto hami daw hami siat tuhani saliling meringanan di bagasan dagingok kami ay di bagasan hapor siawad do hami dada dope di bagasan namarnida alel lampos dorohanami jala lasado bukus siad dagingon lamarenganan di Tuhani alani huhut huarek kotok kami naing makalomohon ni rohanami manang naung sahat tusabulo manang di perdalana dobe aikon gabi patar bedo hita saluhut na sogot di joluni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jolobe hobar tuna diulana tagad di perdagingon manang nadinggan manang naroa ima sahana dihamuak kadamang denang las niroha ni huria ima namanagam haror Kristus padu halihon las niroha ni halak na di bagasan pargulbiton alanadong do hapor siaon nasonidana alimangulu di tonga-tongana pigi-pigi hali mardalak kami di tonga-tonga ni kota sehuber kami do adong sada keluarga namangan nasi bungkus berbagi bana do inat tanah dibagi bana do anak-anak suku-suku ni roha budu pinasida marlas ni roha alania do tahe mulu ni suku tong dihita di perdalaran ni nguluta do nama sa ubay na margugo hita satik yun mga rubi macet ganu pari keluar siak jabu saya jupang do macet saha di kantor saya dong do paruk kilon saya dong do nahurang beres di juluni akadongan keluar sian komunitas saya dong do nama rasing saha di jabu di dok-dongan dia do naut tabung mula-mula sahala tu jabuna tabba do masalana manang morudo na ni pikiran na deba mandokon diau na borat ala na tabba do si pikiraku pajupang do inata na deba nari tabba do lastero aku ala pajupang do dadanak ale na deba di hamu damang denang di sadatiki marcarita ma sahalak na magabarho taringo tu guru na paborhato tulu halak muridna mardalan tusada inganan di sima masa nasida dapo hadiah nasumalin naso dung hadi ida manang ditagam nasida didok gurunon sada syarat naik ko bulu semuna molo mamulus sada kota buido maradian ale unang paliliku paling hebat na tuluari te may borhak ma sisian na natului dungpiga ari mardalan saha mana sida sadaluat di kota Naribur kota perdagangan dungi diuji nasida mamar 33 asa tabah hebengna asa dong bohal nasida di perdalanan ternyata alani namasa nomor 33 on tabu dihilala jalalaku 33 na ro masalah sian nasida mandok ade som mau bah bagak kuwereng perdalanan karir kurison tinggal majolo hamu majolo menurut con perdalanan ini te may borhak ma dua sisian nari
Dina saha nasida di kota na Paduahon, Jepang nasida museng nauli. Akan aja guys, pagi sini hutai. Naburju. Pajepang nasida dohot nadi halomohon ni rohana. Pajepang nasida marstadaan cocok ni rohana. Di bereng musik simatuan naburju. Dilihat pangkak tu ibana. Dilihat tu ibana. Na cocok di rohana. Buru na bagak. Adong hepeng na. Adong jabatan na. Roma sisian dapat dohonon. Dihodong aku. Terus com maju lepar dalammu. Hurang ulido moluhuti galhon simatuakku naburju. Inatakku naburju. Akhirnya berangkat masih sian na patuluhon. Inaboroh hak ibana saat mari tujuan Roma guru na mandok hodo nama dapot hadiah na sumalin. Dihamu damang dainang dihamu kadongan saha porsiaun idoneng sipai ngotor diturumpukon. Naga besuk-suku nabal gadi hita. Tu dia do arah ningolum. Ada nama baik ko mangulu saat tikyon. Jala tu dia do pandangan si tujuanmu nanang si dapotolommu mula siag garejon songot dia do perdalaran ningolum rakdot akarungammu naburju molo halak parjahat di luar boy bapatu pahon nadinggan boy adong tujuan nama kaulongi dongan molo adong halak di luaran songon kasus-kasus nama sa di tipion na parpudion boy di pasip akka haurangan di donganna. Satu polisi pedang dapok dope berita saat tikion soal dia kejelasan namasa malabani halak na porsia songot dia do hal na porsia mamakai nguluna songot dia do perdalanan na burju na di halamohon ni debata sanang madili na sida dia mang denang dia ya opat dipakai do bahasa asli na menggobarol sada permasalahan na dedopan ni Apostel Paulus di Huria Korin. Dia pakai bahasa aslinya stenazomen mengeluh. Ternyata tantangan orang dalam mengikut dan menunjukkan tujuan hidupnya adalah mengeluh. Pergumulan terbesar. Tapi mengeluh di sini dang songot dia Batak nama Medili. Medili borat dibahasasikan seperti ini. Stenazomen artinya digunakan untuk orang yang sedang merintih, mengerang, seperti orang yang sedang melahirkan. Di saat itu ada kesedihan dan ada duka dan kemarahan. Kamu ada kemarahan, ada duka cita, ada rintihan. Ternyata posisi seperti ini bukan posisi hanya yang dirasakan orang-orang baik. Orang-orang jahat juga menerima itu. Orang-orang yang di tengah-tengah pergumulan kita pun kita merasakan itu. Yakin daw molo baga nakin ede sian kana namanginang. Sada week di Huriat tamon, sada week naung di Pahebang. Na ringgasan na sida pertanyaan. Jadi setiap rata-rata pertanyaan di Huriata no torop memang kalau week ni kananod sian walu week ni Huriata. Ada suku-suku na adong do permasal dari pinasida. Adong do pergumulan na adong do pemasalah asing Ali buasa boy marsida sida marede. Buasa na sida uluman dong ani hami. Patu begion ede puji-pujian na. Hula sada na madohonoko. Alani hatani Tuhan itu. Alani hapor siyan na do. Di day na sida do parparbuwe do haronami mulak siyanon. Dang binoto do pe. Ali mo hubere pada pahamu namang lastro kami mulak siyanon non. Amin. Molo ngabereng mekel akama talubobi akka nahutadda. Ada parpapao si bajuta so. Ngadi si bein raku. Apalagi siar gultom tulang. Si matua lubat turwat dohot dongan nang salu sude akak keluarga perhala do. Nang hamu amangenang na patu begut ede puji-pujian. Yakin daw. Adong tong permasalahan muna de do. Dang adong? Adong.
Alay dong punang pabuah. Ano gabi tarbotos di namang ihut. Permasalahan itu dikatakan Paulus di ayat yang selanjutnya. Di ayat yang ke-6 dipakai bahasa seperti ini. Hati kami selalu merasa kuat. Dalam bahasa tertulis tabah, gitu ya. Kata tabah di sini dia pakai kata taurontes yang artinya berani, percaya diri. Jadi untuk menghadapi pergumulan yang rintih tadi itu, yang mendekati kata ringkih dalam keterbatasan kita, dia harus pakai kata tabah, percaya diri. Dia harus berani. Berani bukan karena dia kuat, karena dia tahu bahwa apa yang telah diimaninya bukan apa yang dilihatnya, tapi apa yang ada dalam hatinya untuk mengatakan Tuhan itu begitu baik. Molo taingok do perjalanan si Daud. Di bote ibana di jodi bata ibana sian nameme. Dipakai ibana gabe alen di bata songor raja. Di bote ibana dipakai di bata anak na Salomo. Imasian salah oma na marguar. Isite oma ni Salomo na hea keguguran sahali. Betseba, seorang yang memang bermasalah di dalam bros itu, ada di do ibana do. Dangarong di ben ibana pikiran na hurang dengan. Atong dohonok kuma. Apostel Paulus paingotok kita. Molotung adong naso mga kuhon no sida songon sahalak na burju. Ingo do na sida. Tujuan hidupnya bukan dunia lagi. Bukan mengatakan dunia tidak perlu. Namun hidup dan pandangnya adalah hidup tertuju kepada Kristus yang akan datang kedua kalinya. Namangihut. Lomo rohatna. Asa unang lomoan rohana atau lebih suka tinggal di sini, asa nang lalap hita di son, diajak Apostel Paulus museng. Ido ibana inganan na baru. Semua orang suka yang baru amangena. Suasana yang baru, rumah yang baru, tempat tinggal yang baru, teman yang baru. Bahkan rumah bukan hanya yang baru, cat baru pun orang suka. Termasuk barang baru. Itu bayan lam laku sunar TikTok ala gurang barang baru. Hampir sudah barang naswadong di ben halakim baru. Barang lama, pengobatan yang baru. Ngadenggan di rumah sakit, ali adong dope pengobatan di TikTok. Las rohani Allah. Lama inganan ne baru. Ido alana songon namarhui ibana. Dada alani nama dele alai ala masihol. Ternyata bahasa sihol ini bahasa yang kita inginkan. Asabui pajupang dohot keluarga di huta alasan nama sihol dang. Molo dangadong be keluarga di huta maul alasan sihol be keluar. Asa roh halak tu gereja. Asa roh halak mandohoti punguan kur alania nama. Jawab na alani sihol. Atong molo sihol do gabi sadadala di hita. Tabay may gabi dalan na dinggat tong. Mabain hay baruon di bagasan pardonganota. Jala dohonot tama. Molotung mati hita di tunga-tunga ni Portibion. Ala ni hacik ni mengemulun. Dohonot tama. Na pasti halak na porsia. Iko mulak tu jabun di damang. Sada kepastian di hita terlemobi di masa zending. Di pangaradiota di jubileum zending AKBP. Ala ni siol pajupang do Tuhan. Ala ni boy mangrubi halak. Ala boy do margugo sa halak. Alani buido halak patuduhon keberanian karena surga sudah pasti. Ale suku jodongan mamang.
Nga pasti ho tu surga wal mati. Kan itu suku-suku na jujur di hatau tu hita. Ale nadiba merasa ini adalah pertanyaan yang tidak penting. Ale dung Roma kelompok Kristen progresif di TikTok tong, gitu. Ini kan jebu don yang merasa bahwa Kristen lain bermasalah karena Kristen progresif hanya mencari jalan ujung, tidak jalan proses, yang mengatakan Tuhan itu begitu baik kok, dia sedang menyediakan surga walaupun hari ini tidak pengapain apa-apa, yang penting bertobat. Pertobatan itu bukan suatu hal yang kita paksakan, tapi sesuatu hal yang memang sudah didapatkan. Tidak ada keraguan. Adong do pesiak kita na merasa so pasti itu surga molodong mati. Adong do pesiak kita na merasa mudah-mudahan insya Allah nina nadiba, yang mengatakan ya kira-kiranya lah, moga-mogahan lah. Adong do pesiak kita na merasa bahwa surga itu adalah suatu yang tidak perlu dibicarakan. Ada yang dohonokun na idok ni Apostol Paulus. Ai sihiri mode ya man. Ai sihiri modo. Jala pamoto na tuturo taringo tu si. Naso ni ida hapor siaut. Atong molodok ko Apostol Paulus. Percuma semuanya kalau Kristus tidak bangkit. Atong molo hedo Kristus. Adong dope keraguan di kita. Suku juta ngama manginang humalia kanan kiri majokkan. Porsia doh malu surga doh kejelo. Begi malus na unang hola manukun. Porsia doh. Unang mula siya gereja dang porsia dah. Berarti ku katekisasi masal naya deh. Asa porsia. Asa makatire kon ha porsiaon. Mulai ate madia mamang. Saya masuk surga meta sudi. Amin. Na bagi parpudi. Kepastian iman songon naong tadok nakining ido mangaleod dihita pakirimon na tugu. Jala sihirimon mabaik kita margugu. Dainang pangitubu di bulan 2 marsahit stroke. Naso pinagaman di partikian dapat berita oma lagi perjalanan menuju rumah sakit. Haporsya kumandokon oma kumalum. Ulau nami mabain perubatan toma menurut tu nunga cukup. Suku-sukun. Cukup do holan hami nama kata honi. Cukup do Apostol Paulus nama nosoi ruhuria Korin. Cukup do hola kita nama berita honi. Rikot do jalomuna. Rikot do okuhonon. Jala hudok do tuoma. Dang adong nama beko malu mama. Mulo dang hapor siam mudo. Dang pangidommu halak pamalu poko. Molo ho sadiri dang porsia ho malu. Ala Tuhan do mandokon. Don't be afraid. Just believe. Jangan takut. Molo dang malu pesia persahiton. Nga pasti ho surga do hono kudo. Aliunang disarupahon. Gak usah bekerja, yang penting makan. Ini beda ini amang inang. Udang dipadus-tudus dedo. Ya udah lama, gak usah lah kerja, iman aja lah nak dangi. Gaya hidup beriman, dia tahu bahwa ketika belum ada hasilnya dia bekerja. Disada tiki. Adong ma disada luat di hutan adau terjadi nagwarna bencana alam. Di bencana ini merusak semua rumah yang ada di tempat itu. Dan di saat yang bersamaan pekerjaan orang di situ adalah nelayan. Semua rusak. Satu pun tak ada kapal yang bisa dipakai untuk bekerja. Adong masa halak siat tonga-tonga nasi dan marga sibajutak. Sibajutak mau doh horokon nasi kan dang winoto deh do. Andon tersinggung orang dengkat. Jadi sibajutak kon dido ibana tema tapature makapal tabah alana molodang tapature dang karejo hita rodongan na ngamala sao dang minuto bina mangulun ibana borak masih baju takot dipature makapal na tarbarita ma tuluan na daw. Kebetulan memang molo bencana kan sehebo do portibi saya dong do manukun bagaimana kabarnya adong pangurupion dedo Roma sahalak
sianutan adao tong manukun tu ibana. Kok bapak mau bekerja sendiri? Yang lain gak ada yang mau perbaiki kapalnya, ibana. Dia jawabnya seperti ini. Saya tidak sedang memikirkan apa-apa. Yang saya pikirkan adalah iman saya bilang harus bekerja. Na tolapu pature kapal hu pature. Dung sidung Roma sian nama nukuni pabahon. Kalau ada yang kurang Pak, kami akan bantuannya. Bahkan semua orang di tempat ini akan kami berikan jala yang baru. Ada yang dohonokku di sini. Alani pakorhon ni haporosan ni sasahalak. Na sobinoto na ujung na. Didok do. Tarbarita do. Barita nauli. Kaya pasu-pasu ibana di humaliang na. Au saya udah kodo. Molobor HP kana anon. Manglui. Manang mandongani huria. Lau masih dana pembangunan. Dang huboto hami do pe ujung na manginang. Dang huboto hami do pe songo dia perdalanan ni pembangunan non. Dang huboto tong sa do pe au maberengan bangunan ni jadi manang dang. Saya pikir do. Ale sewi ngok do pe hatawan. Molo dong sa do onoku. Ale sada no huboto naik ko patureoku na boy patureoku. Nang di hamura amanginang. Dang binoto hamu songo dia marso yanok komuna. Marnini marnono do. Diberi kamu do gawi komadan di bana marso manang gawi pejabat. Ale ha porsyot tanaman dokon. Iko patureomu do. Iko benommu do. Iko najarommu do. Jala dohonomu memarsugut. Dang alani ho. Alani Tuhan na mamake ho. Gawi pasu-pasuna di humaliangna. Los dohonon ni pahopum memarsugut. Aku seperti ini karena opungku dulu. Yang begitu luar biasa berimannya. Dang dida ibana. Ala dihapor sebana. Tuhan menjadikan yang baik. Bagian dapar budi. Diajak Apostol Paulus do dihita. Dang adong nabui holipatta dihita. Ai debatado pargugu na suatu dosan. Ai debatado na mardida saluna. Jala ibana do hakim. Na taula di portibion papataron na do suri. Atong dinahupuk kami ulaon. Neng dibek kamu ulaon. Bereng mahuria mo namang ina. Huria na bagakon, nalabokon. Dang alani hita sonarion. Na manguduti na maita. Nang dipuk ka na parjolo. Atong songod dia do hita mabereng na mason. Gabi madalan nami amang inang mula siya nun. Makapor siya Tuhan. Taba na ang hujalo kami. Nunga hubay kami. Sada perdalanan. Nagabi do sa luho na. Jala pasu-pasuon ni Tuhan. Pakyaw ni Tuhan. Sasaran tujuan dalam perjalanan kita adalah sewaktu-waktu semua diuji untuk sebuah kebenaran. Kebenaran unang adong bedihita na nama bayan dang porsia tu Tuhan. Unang adong be siak kita nama nukun tu dia do hita. Manang meruai do hita di portibio. Unang adong be dihita nama nukun, ngapain kita belajar PA? Ngapain kita beribadah? Ngapain kita berbuat baik? Ngapain kita melakukan apa yang Tuhan inginkan? Jawabnya satu. Alana tabo to takas perdalanan ni parsatokinan to. Parsatokinan na satokid do hita di portibi. Marsogot ikumula do tujabong di damang. Tukang parkir mengatakan, begitu ada yang datang dan pulang, dia akan katakan, mundur, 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 mundur. Artinya yang punya akan mengambil kembali. Molo diingani portibion, parsatokin ato. Molo diday hamu, hinadenggan sinebata, parsatokin ato. Atong tapak kemadinggan. Hamulate homma parsoram muna di tonga-tongan ni huriawan. Hamulate homma parsoram muna di tonga-tongan ni keluarga muna. Hamulateo maparsatokin muna di parkerja muna. Hamulateo maparsatokin muna rakdo humaliang muna na beda parogamoon. Jala hamulateo ma natakasdo di bagasaroham nang di partikiamu. Marningo mamikiri surgo. Laos ima ciri halak modern yang mempunyai tujuan. Tujuan yang terbenar adalah dia tahu dia hidup untuk Kristus. Atong
tatap mamang inang song na diguriton di terpokon mangulu di bagasan haporsiaon dada di bagasan parnidaan. Selamat hari Minggu, selamat majalo pasu-pasu Tuhan. Tuhan mandongani kita saluna. Amin martangga kita. Mulia te diho Tuhan namandongani hami. Mulia te diho Tuhan namangurupi hami. Huingot hami hatam nabadi. Napaingotok kami. Riko do Tuhan managam harom. Riko do Tuhan paingotot diri nami. Namararga do hami. Disiala holong do hol asin roham. Nunga huida hami Tuhan perdalan akan tua-tua nami. Nah di pasu-pasu ho naso di ida nasida. Ale di ujungna. Neko pajupang do hami marsogot di tikina. Mulai tenang Tuhan di Huriam HKBP Cibubur. Na burju, na lapok. Nunga huida hami parsaran nasida nauli. Hupasat hai mulai di ho Tuhan. Nang dia kapunguan-punguan kor. Na patubegon ede puji-pujian na. Na mangokuhon pardalan nasida rapdoto. Asa unang madeli nasida. Asa unang ingot nasida dihaurakan. Asa unang ingot nasida holan di pergumulan. Alay tung marsituhu nasida. Marningot perjupangan nabadia rab doho tatam. Pinasa nang mulia Tuhan di parhalado ni Huriam. Nama jakon harroni Huriam bumiangrek. Namar saur di tikyon. Di bagasan pajak konon na uli huida hami haburjun nasida na duluhon ni amang perdosot nami amang sturus asatong longanom ramotam nang pasu-pasommu Tuhan las nerohana rakdo keluarga padohot saluhut akadongan pangulan nagaw tiki namandongani mangurupi nasida saha diho Tuhan mau liatin nami isalu halak na mangurupi Huriam hakabimyangrek dinaro hami masih dana pembangunan nasotolap nami mamikiri alai huboto hami mardalan di bagas haporsyaw tong pasu-pasu na lutangan nasida tabay pangomuan na tabay Tuhan akalas ni rohana leon hai pasun jala ditikina leonomu akan narikot di ibana. Saluhu lasti rohanami hupasikoh hami Tuhan mamuji pasangap poko. Nang makamulatehon perdalan rami rakdo PS kanan. Di halojaun nasida. Aka ulaon na nang partikian na. Lau patubion ide puji-pujian di pangaradion nang saha di tikyon. Tong do hupasat hami muliate. Di sialaho. Di hasni roham nunga huida tong di bagasan ngulu nasida tong pasu-pasu parkerejuan nang keluarga nang saluhu na tahe na dihaholongi nasida mangasawan kuare Yesus Kristus hu pasat hami mau lihate amin. Tauduti marede dos tapasa pelian. His
Tangyak kumapilia tamartang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haruan saluhut sileoleho nadinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami mas yan na dilihomi tu hami pilihan nami tu. Say jalo may gabi huwap na husus di julom. Pasu-pasu may jaramoti. Asaw parsiak kami pilihan. Pati bulhon hara jomur tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Aslam tada hami gudang sulehomi tu hami. Aslam girgir hami mandok mauliate tu. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmo, saya Roma harajaumu, saya sau malam ham di potongan songo di Banua Gijang. Lehom matu hami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songo pada sanami, di dosa dengan namar dosa tu hami. Unang hami tu gyoto pangujunan, palua mahami sian pangaku. Di bagasa damai, jalan pasu-pasu ya Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sodakot Tuhan de batama bohina Tuhan jelasi marohana midau. Di dopakot Tuhan de batama bohina Tuhan. Jala di pasorhom damena tutotim.